Maitei opavavetévape, mbo'ehára Felicia Vázquez, Ateneo motenondehára táva Repatriación-pe, nendive omba'apóva ápe mbo'eharakuéra, angete oñemog̃uahẽva chupekuéra kuatia'atã ojehechakuaahápe hembiapokuéra. Avei oĩva hína táva rérape, mokõivéva ko'ápe mbo'ehára Daniel ha mbo'ehára Delio, oĩva pe táva amandajépe, karai mbo'ehára Daniel avei omotenondéva tekombo'e ñeñangareko, Ministerio de Educación y Ciencia rérape. Ha pe oúva chendive ko árape mbo'ehára Nelson Zacarías Ortiz, ha'éva pytyvõhára guasu, oĩ hendive hembireko mbo'ehára Miriam Acosta de Ortiz ha'e omotenonde Ateneo Itápe, oĩ avei ñanendive tembikuaajára Petrona Alvarenga de González, omotenondéva Ateneo rembiapo Alto Paranáme ha Ciudad del Este-pe, avei ko'ápe tembikuaajára Raimundo Cañete Cáceres, Ateneo omotenondehára Campo Nueve ha avei Raúl Arsenio Oviedo-pe. Ha tembikuaajára Porfirio Orrego Invernizzi ha'e omotenonde Ateneo rembiapo Paraguarípe ha avei mbo'ehára Sabina Núñez, che rembireko ha avei mbo'ehára guarani. Ha pe ñaimemía guie mbo'ehára pyahukuéra, mbo'ekuaahára, temimbo'épe omohu'ã mbo'esyry kuaaypy ha pende rogaygua ko árape ñanemoirũva. Ko pyharevépe ñañembyaty ko'ápe tuichaháicha pe iporãveháicha ko koty guasúpe ikatu hag̃uáicha ñamog̃uahẽ ijapýpe umi mbo'esyry peẽ pemoñepyrũ va'ekue. Ápe oĩ hína umi peteĩ ary ombotýva ha oguerahámava pe kuatia'atã he'íva hese mbo'esyry kuaa ypy, curso básico he'i hese. Ha péa ohoha rupi romombe'u jepi opavavévape pe tekombo'e myatyrõ, pe reforma educativa oñepyrũtarõ guare heta mbo'ehára 1994 mboyve aja ha rire oñemboja ha ojerurékuri ore peteĩ mbo'esyry mbykýva ikatutahápe pe mbo'esyry rupive ojehaikuaa, oñemoñe'ẽkuaa ñe'ẽndy umi ajekuaa hag̃ua ha heta voi umi apytépe mbo'ehárama voi ha he'íva che aikuaasénte mba'éichapa jaipuru va'erã guarani ko tekombo'e myatyrõme, reforma educativa-pe. Ha peichahápe oñepyrũ va'ekue pe mbo'esyry kuaaypy. Ha péa pe kuatia'atã peẽ pegueraháva ko árape, péa ohupyty ko'ág̃a haimetete 100.000. 100.000 tapicha oguereko Paraguái tuichakue jave pe kuatia'atã. Ha péa pépe Ateneo ndaihupytyhái ndaijojahái, ndaipóri ambue mbo'ehao og̃uahẽva 100.000 tapichápe ko ñane retãme. Ha péante amombe'use peẽme peẽ peimeha hína umi apytépe ha oĩ ko'ápe pende apytépe ombojoapyvétava hína. Ha chérõ g̃uarã opavavete ág̃a peichahágui ikatu oĩ pende apytépe he'íva kóva ko che aikotevẽva ha apevénte. Ha ikatu peichahágui ág̃a peñemboja jey ha mokõi ary rire ko'ápe oguapyháicha tenondete oĩ hína umi mbohapy ary rire ohupytýva pe kuatia'atã mbo'ehára rehegua, mbo'ehára, profesores, profesoras de lengua guarani. Ha umía rehegua ko'ápe ikatu ha'ekuéra oipapa mokõi irundy poteĩ poapy oguapy ko'ápe ndajavéramo hína. Ha ha'ekuéra oĩ peteĩ aty tuichavévape. Ha'ekuéra oĩ peteĩ aty ko 2018-pe omohu'ãva oikóva chuguikuéra mbo'ehára Paraguái tuichakue javeve pokõisa, 700 mbo'ehára pyahu apytépe peẽ peime hína. Ha ñambyatypaitétaramo umi 100.000-gui ou va'ekue peẽicha omohu'ã pe mbo'ehára mbo'esyry, pende reheve ko'ág̃a 26.000 rasami. Oĩ mbo'ehára Paraguái tuichakue javeve, ha'eháicha peẽme pende reheve ko'ág̃a 26.000 ohasa Ateneo. Ha oĩ jey ág̃a peẽ pemohu'ãva pembojoapyvétava ha pehupytýta pende kupépe oĩva hína mbo'ekuaahára, licenciados, licenciadas en lengua guarani. Umía rehegua oĩve pe Ateneo okakuaave ohóvo ha peichahágui hetave tapicha oñembokatupyryve. Ha'ekuéra oĩ aĩ peteĩ aty tuichavévape, poapy su, 8000 licenciados en lengua guarani ñande jaguereko penendive, pende reheve, ko ñane retã tuichakue javeve. Ha pe ariregua oĩhína ápe mbo'ehára Felicia ohupytýva ha ambuéva avei pe mbo'e reko kuaahára pe maestría en lengua guarani. Ha oĩ peteĩ pe ijapypegua ha'éva pe tembikuaajára, doctor térã doctora en lengua guarani. Ha pe pe mba'e tuichavéva pende rógape ikatu hague rehe peñemoarandu, peñembokatupyry, ahendu ha aikuaa oĩha heta tapicha oúva mombyryvégui ko repatriación tuichaháicha oĩ mombyryetevégui oúva ajépa ha oĩva ñande apytépe ko'ápe. Péva tekotevẽ jahechakuaa ha péva pe Ateneo remiandúpe oĩva'ekue oĩva ko'ag̃aite peve hína pe ikatuha peve oñemboja hag̃ua tapichakuéra oĩháme. Ymave pe oñemoaranduséva katuetei oho'arãkuri Paraguaýpe, upéi ko'ápe Ciudad del Este-pe ha upéi oñepyrũ iñasãi opárupi. Ág̃a umi oñepyrũraẽva'ekue apytépe osẽ ko ñane retã tuichakue javeve ha ombohasa ñemoarandu tapichakuérape, pépe oĩha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani. Ha ave mokõi mbo'ehára, ha'éva omyakãva pe Junta Municipal, mbo'ehára Daniel ha oguapýva hendie hína mbo'ehára Edelio ha pe Felicia, ha'e hína umi oñepyrũva'ekue. Mokõipa peteĩ erékuri mbo'ehára, 26 años omboty Ateneo ko'ápe. Ha péva he'ise hína 26 años de formación profesional. Péva ary ohasáva akóinte oĩ peteĩ mbo'ehára pyahu térã heta ko oĩháicha ko'ág̃a ha oĩháicha mbo'ekuaahára. Pe mba'e tuichavéva upéicharamo, ko'ápe ha'ékuri mbo'ehára Daniel-pe ahí oñangarekóva tekombo'e rehe, pytyvõ ikatúva peichahágui pe ministerio ome'ẽ avei oipe'áre hokẽ maymavévape. Ha pe jaikuaa hína hetaiterei mbo'ehára oñemoarandu va'ekue Ateneo-pe omba'apoha ko repatriación-pe ha jere rupi avei. Ambue henda rupi oho va'ekue avei. Péva rehe heta vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme, ko'ápe mbo'ehára Felicia-pe avei, kane'õ'ỹ rehe ojepytasóva ko Guarani Rakupápe, ko'ág̃a táva guasu ko'ápe repatriación-pe, ha hi'ãite va'erã ára ha ára péicha ñaimeháicha ko'ápe ñande retave pe Guarani Rakupápe. Jaikuaa porã, che pe aha'e akue peẽme peteĩ jey ajúrõ guare, pe mba'éichapa heta jey ñande rapichakuéra ohasa asy noikũmbýi nahesakãi chupekuéra castellano-pente ñañe'ẽramo, térã castellano-pe jajeruréramo chupekuéra omoñe'ẽ hag̃ua kuatiakuéra. Ndaha'éi péva pe iñe'ẽtee, ndaha'éi pe hogaygua ñe'ẽ. Ha upéicharamo tekotevẽ peẽ pehechakuaami upéva ha peipuru pe guarani, pembo'e porã chupekuéra ha pene rembiapo rupive, pene ñepytyvõ rupive, umi ñande rapichakuéra, umi mitãmimi, mitãrusukuéra tokakuaa. Ha oĩ peteĩ mba'e tuichavéva ñande jahekáva ko ñane retã Paraguáipe. Che ha'éva jepi opa aikoha rupi ñane retã ne'ĩra isãso. Jepémo oĩ upérupi he'íva ñane sãsóma, Paraguái una república independiente he'íva, chérõ g̃uarã ne'ĩra gueteri. Ha péa oĩ aja tapicha noikũmbýiva nahesakãiva chupekuéra, ñande nañanesãsomo'ãi. Upéva rehe iporãiteva'erã peichahágui peẽ pesẽ pemba'apohápe pemosãso tapichakuérape guarani ñe'ẽ rupive. Pe guarani ỹ rehe ñane retã ndikatumo'ãi okakuaa, ñane retã ndikatumo'ãi oho tenonde. Upéva rehe péa pe temiandu ahejaséva peẽme ko árape, ñamba'apóke pe guarani rakupápe ha guarani rupive ñamosãso ñane retã. Vy'apavẽ jo'a jo'a peẽme ha tajahasa porãite ko pyhareve. Aguyjevete.